Tato mwibali ya Yesu ntukunyumiza ntukuhekitinisa wosemeriri wanyakuli haiguru muno mukama abakama kiro kyatirinyizira kungi ibara lyawa Yesu iwanya kusumura abasibe mukama wango momezi onganyire habwe bibye binakozere momezi wange binetire kusibwa stani onganyire mukama bibi byabayisenkuru nyowe ebinetire kusibwa stani onganyire mukama bibi byabanyine nkuru nyowe ebinetire kusibwa stani onganyire tata ebibi byabazaire bange ebinetire okusibwa stani mukama Yesu ekiro kyati iwanya kuchebe koligo iwanya kuchenjegere ija tata ninkukunga ija tata ninkungi ibara lyawe ochebuli rujegere ochebuli chikoligo onsumure mukama mbe wabugabe ebirote bimeye nindota byolekere ngusibirwe obunabyo buntungire nabo bunyolekere ngusibirwe obunsomere ekigambo kyawe ebinihizo mukama wange bwanihiza mu Bayibuli mu bwomezi bwange tibiromo kini kimanyisa ngo omunyanzi gwabisibire kini kimanyisa ngo omunyanzi gwasibire obwomezi bwange mukama mbongere kiro kyati mukama mbongere kiro kyati osumura obwomezi bwange Yesu osumura byone byansibire mukama wange ekigoye kimwe kya sitani yasibire na yansibire nabe mukikare kinazalirwemu kiro kyati okicwene sagama yawe Yesu ekigoye kimwe kya sitani yansibire n'abantu abo mukayo weito abalemerirwe kiro kyati mukama ekigoye kyo kicwe habo amani gawa gamani habo amani ngesagama yawe Yesu ekigoye kyo kicwe habo amani ngesagama yawe Yesu kiro kyati nsumura mukama abakama iwa yasumurira abayisaleri mukama nsumura kiro kyati ayehira abayisaleri mu busibe bwa Misiri mukama nyaha mu busibe kiro kyati mukama nyaha mu kulemererwa kiro kyati mukama nyaha mu njegerezo omunyanzi gwe kiro kyati omwibali ya Yesu mukama abana abayisaleri obasobyaga bakasisa ebiragiro byabo wabagaraga mu busibe obwarabaro hekyo kusisa ebyo kusisa byone binkozere ebingarwira mu busibe mukama Yesu nyoje nesagama yawe kiro kyati ninyegaruka mutata mukama ninyesengereze embabazi zawa Yesu ongire embabazi onganyire mukama wange ebyo kusisa byange ongire embabazi onganyire ebyo kusisa byange kandi onyihe mu busibe Yesu onyihe mu busibe Yesu iheka yoito mu busibe mukama wange ihabagezi wange mu busibe Yesu ihanga lyange mu busibe mukama wange ihekikare kinazalirwe mu busibe Yesu sumura abantu bawe mukama abakama sumura abana bawe Yesu Kristo ebyo omunyanzi gwe byatusirisize kiro kyati leko mulogo arhanga gubyoche kandi bigwe leke njegereze omunyanzi gwe abera sirisize zigwe habo musisa gwa arhanga mu ibali ya Yesu bungiro obomezi bwange mukama abakama nyihamo okusibwa nyihamo okubulemererwa nyihamo okugaruka enyuma nyihamo mukama wange omomezi obwomezi bwange obwamizirwa omunyanzigwa leke ekiro kyati amani ga mukama gabumutana kyo mu ibali ya Yesu obwomezi bwange obwamizirwa sitani leka amani agesagama Yesu gabumutana ekiro kyati mu ibali ya Yesu obwomezi bwange obwasibirwa enjoka ekiro kyati leka omulo gwa hanga goche buli njoka goche buli mani ga sitani goche buli mani ga bachwezi goche buli mani ga rubale mukama sitani ekigoye kimwe kyansibire n'abachwezi ekiro kyati leka kyokebwa omulo mu ibali ya Yesu mukama sitani ekigoye kimwe kyansibire n'abarubale ekiro kyati leka kyokebwa omulo mu ibali ya Yesu mukama Bayibuli negamba ngwaba ba Yesu aho bugabe baba bobugabe mali Yesu okampo obugabe obunakwikirize nko mujeni wange nawe ekyo omunyanzi gwabe nasibo bomezi bwange tayina busobozi kuba mu bomezi bwange tayina busobozi kungara mu busibo bwa Yesu yanjiremo tayina busobozi okungara mu busibo bwa Yesu yanjinire kiro kyati mukama bakama rwanisa amani gona gomunyanzigwa rwanisa amani gona agarubale wensi yenu agabere nakozesa kunsiba agabe nakozesa kusiba abana bange agabe nakozesa kusiba abagenzi bange agabe nakozesa kusiba abazaire bange agabe nakozesa kusibeka yoyitu Yesu singura amani gastani
Ayi Yesu singura amani g'abachwezi. Ayi Yesu singura amani g'arubale. Ayi Yesu singura amani g'amahembe. Ayi Yesu singura amani g'amarogo. Ayi Yesu singura amani gona ago munyanzi gwabe nakozesa kusiba obwomezi bwange. Onsumure mukama abakama. Onyeleko omuhanda gw'obugabe. Onyeleko omuhanda gw'obugabe. Nyoleko omuhanda gw'obugabe. Mukama oborangamba kusaba nsabe. Oborangamba kusiba nsibe. Oborangamba kusoma ekigambo nkisome. Tata mpa amani okusoma ekigambo buli kiro. Tata mpa amani okuliriza ekigambo kyawe n'okukikora. Tata mpa amani okusaba n'okusiiba. Tata mpa amani okweta ibara lyawe kwitya nsumurire. Unsumurirwe. O mwibala lya Yesu eri amani. Moya rukwera mbongera. Moya rukwera otandabaho. Moya rukwera otampingura. Mpa amani gawe okusingura ensi. Mpa amani gawe okusingura omnyanzigwa. Mpa amani gawe okusingura omubiri. Ayo moya rukwera hereza amani gambo mezi bwange. Nsumure kiro kyati kandi ofole w'obugabe. Ntwara mu rugendo rw'obugabe. Ntwara mu rugendo rw'obusinguzi. Ntwara mu rugendo rw'okugarura bushaka. Ntwara mu rugendo rw'okusoma ekigambo buli kiro. Ntwara mu rugendo rw'okusoma Bayibuli. Ntwara mu rugendo rw'okukora ebigambo byawe. Ntwara mu rugendo rw'obugabe kiro kyati omwibala lya Yesu. Nsobole okusaba n'okusiiba. Nsobole kuterana n'abaisemu. Nsobole kusoma Bayibuli. Ayi Tata nsumura. Ayi Tata nsumura mukama wange. Embabazi zawe leka zinsumure kiro kyati. Ninkusima mukama abakuba bonsaba mpuro. Ninkusima abobukuba obugabe bwawe mujembo omezi bwange. Omoya rukwero w'amagezi. Nyoleke ekinyina kukora. Nsobole kusumururwa obwomezi bwange bwona. Omwibala lya Yesu. Omoya rukwero w'amagezi. Nyoleke kinyina kukora. Nyoleke sare zinyina kusaba. Nyoleke kinyina kukora nsobole kusumururwa obwomezi bwange bwona omwibala lya Yesu. Omoya rukwero w'amagezi. Nyoleke ekyo kukora nsobole kwegarura ebyo by'omunyanzigo yanyibireho omwibala lya Yesu. Omoya rukwero w'amagezi. Mpa amagezi gawe kiro kyati nsingule. Mpa amagezi gawe nsingule. Omoya rukwero w'amagezi. Ninkutangira mbomezi bwange. Ninyesweke esagama ya Yesu. N'abana bange n'abazaire bange n'abagenzi bange n'abanyoro n'abakyara n'abo n'abantu abagonzi babwange. Nimbasweke esagama ya Yesu. O munyanzi gwati ayogaruke kutusiba. O munyanzi gwati yaturumba abakwatuswekero esagama ya Yesu. O bwaratusere tiyaturole. Eriseri bye yo munyanzi gwa. Esagama Yesu nerita. Esagama Yesu nerita. Abo kuba tuswekero esagama ya Yesu. Tutwarumba omwibala lya Yesu. Webale Tata abo businguzi. Webala Tata abo kunsumura. Webala Tata abo kumpemba zawe kusaba. Okusaba obwiro obwingi. Webale mukama abakama abamani ago kusaba n'okusiba. Habo amani ago kusoma ekigambo. Habo amani ago kukora ebyogonza. Onyumizi bohebwe ekitinisa. Omwibala lya Yesu Kristo mukama waitu. Amina.